Kemarin ada yang tanya, katanya kalau misalnya piring apa sih namanya itu muat nggak ya? Ini kalau yang piring yang nggak terlalu besar banget nggak muat ya, soalnya ini kan diameternya 26 cm. Jadi misalnya kita cobain pakai yang ini ya, yang seperti ini ya, tuh. Yang ukurannya ini 20 cm ya untuk tempat ini. Jadi muat nih kalau 20 cm sampai dengan 25 cm ini masih cukup ya, masih muat ke sini dimasukkan. Nah, jadi bisa banget nih mau anti karat dan yang pastinya ini oke banget. Jadi yang mau samaan untuk panci kukusannya langsung aja di check out, langsung di payment di keranjang aku ya.